Gato. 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 Are you ready for dinner? ¿Qué? ¿Estás listo para la cena? What? Yippee! We're having paella with seafood and rice. ¿Qué? Paella con mariscos y arroz. I hope you like it. But we better wash our hands. Tenemos que lavarnos las manos. Soap, jabón, water, agua, towel, toalla. Let's eat. Vamos a comer. Vamos a comer. Use a napkin. Una servilleta. Use your fork, not your hands. ¿Qué? Usa el tenedor, no las manos. Más despacio, por favor. What? Eat slowly. Don't talk with your mouth full. ¿Qué? No hables con la boca llena. Use good manners or no dessert. Use good manners or... Oh! Use good manners or no dessert. ¿Ah? Ah. Sit still, por favor. ¿Qué? Siéntate y quédate quieto. What? Olvídalo. Forget it. One more time. Otra vez. Dinner. Cena. Soap. Jabón. Water. Agua. Towel. Toalla. Mouth. Boca. Let's eat. Vamos a comer. Napkin. Servilleta. Manners. Modales.